Club Junta, building better Africa. Mundipetsere bwinobwino lero lino. Dala, tango yankhwani bwinobwino, mwandipasa moni, tandiyankhwani bwinobwino ngati munthu. Ineyo panopa ndinamuuza Aliya kuti akuimbire mukamaka kwanana kunena kuti tala pamene mukumane mfuti yako ikhale yocherachera, chifukwa nthawi iliyonse zimene achitala pamoyo kwako zikhala zoopsa kwambiri. Ineyo mwandipachika kwachilawiriko kwa Ali Mpompo, mwandipachika kuti atendiyankhula zoposa pamene kumene kuja dali iweyo ndine. Kutika umenewo? Kusomba tidali iweyo ndiniyo, kudalibe kochimana aliyese, kudali iwe ndi ine. Nde apapa Ali Mpopowa kudziwa ndi galimoto yanga yomwe akudziwa zomwe zinachitika chifukwa cha iweyo, chifukwa wewe tokopa. Nde iweyo wandipereka, koma chimene ndikukupempha mkango amene iwe ndine tikukumana kuti yako ukhale zipolopolo undipe. If not, I will kill you. Chigawo chakumasana pa Limpopo FM kuno kuchokera ku Lilongwe. Amalawi ochuluka akufuna kudziwa kodi chikuchitika ndi chani. Amalawi azipani zonse zotsutsa ali ku office ya AFORD kumene ali kuyembekezera malawyers amene akuthamangathamanga ndi kuti atenge chiretso chimene chilipo pakali pano. Ndikuyankhula pano maloya ali ku khoti ndipo kumeneko akuyesa kuti achose chiretso. Amalawi ochuluka akonzekera ma demonstrations. Ena nkudabwa kuti tikuona gule wamkulu mu msewu. Ayi, si gule wamkulu amene, ndi anyamata aku Msundwe, anyamata akuDowa, anyamata aku Mchezi, anyamata aku Salima, anyamata aku Mangochi amene atumidwa ndi akazembe komanso Judas Iscariot. Anyamata amene mukuwaona anyamula zikwanje ambiri tili mtaunimu ndipo sitikukhulupirira kunena kuti koma zona tawuni ya Lilongwe ingadzadze ndi anthu atanyamula zikwanje, koma apolisi olo ndi wa polisi mmodzi yemwe, olo ndi wa polisi mmodzi yemwe ndikubwera ndikunena kuti akuluakulu, tiyeni muchoke. Ndi pamene mungaziwe zija amanena a Norman Chisale kunena kuti kuli anthu 4 amene akugwira ntchito ya chipani koma ndi apolisi. Nde mukhoza kusimikizira Amalawi amene tili mtawuni ya Lilongwe tikutha kuona tokha zimene zikuchitika, sikutinso munthu angatiuze. Anthu ena tikutha kumayankhula kuti uyo Dala Kadula, uyo Munlo, ena nkumati, "Ah, kodi Munlo wakumchesuja ndi ameneyi?" Zinthu zochititsa manyazi, because now dziko lonse la Malawi, kona ina iliyonse ya Malawi, now he knows kuLilongwe kuli wakuti amene amapanga zakuti, kuLilongwe kuli zakuti amene amapanga zakuti. Akuluakulu, let me tell you, ili ndi dziko. Anthu anakhala mu ulamuliro wa Kamuzu kwa zaka zambiri, koma sanadziwe zonena kuti tsiku lina azachoka mu ulamuliro wa Kamuzu. Leronso zikhoza kutheka nkumaona ngati kuti ulamuliro uwu ukhoza kuzakhala wamuyaya mpaka kalekale. Palibe chamuyaya pa dziko lapansi. Pa dziko lapansi palibe chamuyaya. Ukhoza kukhala ndi chuma, ukhoza kukhala wokhwima, ukhoza kukhala kunena kuti iweyo anthu amakuopa. Zikwanje zimene zanyamulidwazi kumanena zonena kuti anthu azitiopa, koma izafika tsiku limene zonsezi zizatha. So Amalawi aku Nsanje, Amalawi aku Chikwawa, tiyeni tidikirire. Anthu akudikirira kuti aone maloya a UDF, maloya a Ford, maloyas a DPP kuti akugwira ntchito yotani kuti apite pa ground. Komano ndizomvetsa chisoni kunena kuti zimene zikuchitikazi by the end of the day zitha kubweretsa nkhondo mu dziko, chifukwa we don't know other side kunena kuti nawonso kodi atafuna kuziteteza aziteteza bwanji. Ndipo ndasinidwa khutu ndi wina wa ku MCP kunena kuti Comrade Ntanyiwa wauza anthu asamalise kwambiri, chifukwa anyamata amene akusogolera zawo chifwambawa aliyense wabwera ndi mfuti yonena kuti awombera, kaya amuombera Chihana, kaya amuombera Mtambo, kaya amuombera ndani, whosoever amene ali pa ma demonstration. So mu dziko la Malawi limene mtsogoleri wake ndi wosadziwa, Amalawi akamufunsa, Amalawi akamudandaulira, iye amanena kuti ine sindikuziwa. Chikhalirenicho mapulani onsewo amachitika iye ali pomwepo. I'm very shocked, I'm very disappointed kunena kuti mdziko la Malawi lero anthu akuyenda ndi zikwanje, zikwanje zimene timaona gule wamkulu akunyamula, lero ndi zikwanje zimene zikuyenda mtawuni ya Lilongwe. Ndipo chomvetsa chisoni nchonena kuti zikwanje zimenezi zikunyamulidwa m'maso mwa apolisi aku Lilongwe, apolisi amene sangapange kena kalikonse. Akanakhala kuti anali a DPP, anali a Ford, ndibwe titaona apolisi akugwira ntchito. It's very unfortunately to say the Republic of Malawi with His Excellency the President Lazarus Chakwera, they have gathered thugs so that they must chase and kill the demonstrators. It's very unfortunately in the country of Malawi. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo reporting from Lilongwe Community Center ground this afternoon. You can't believe that this is happening in capital city of Lilongwe. The state president and his cabinet gathered the thugs from different districts, from Mchinji district, from Salima district, from Lilongwe district, mainly Nsundwe Barracks. They call themselves Nsundwe Barracks. They come to interfere the demonstrations with the demonstration which the opposition parties, they come to demonstrate, to give their grievances that they are not happy with the system which Malawi government is using for elections. So because this opposition, they come in large numbers, the current government, they gathered the thugs with panga knives and some guys with guns. To start violence, to start violation. It's very unfortunately, for the first time in Malawi, this is happening. Reporting from Community Center Ground, this is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Mavoti in favor of someone. That's why I'm gonna put about. Now zisankho is a process ya trust, a process of transparency, a process of accountability, and will not allow anyone to twist the will of Malawi. No matter how much zikwanje mutanora izozo, will not allow you. And ife tikamayenda, be careful. Tiana mukutumatuma uto tikumauza atikwesa atikwesa mwachepa kwambiri, sizitheka zimenezi. Because the God we serve is powerful, is almighty, is awesome, and will not allow you to twist the will of Malawi. Izizi mangofuna ndisindike chifukwa nthawi ina tikamayankhula mati he uyoyo he comrade kumatimati ana tanu kumanditukwana ineyo ndikuti amene amakutuma ndi mafana pa social media awo ndi mafana kwa ineyo. Auzeni. Mayanga chifukwa mabwana anu madalira awo ndi mafana heavy kwa ine. Zona. Tiziuzana munthu ukazaona munthu kwana sakuyankha, be careful. Yes. Kutozera kuganiza. Izi timalemba kaya kulemba timakalata kuti comrade walemba, ifeyo tigwira ntchito, sitilora zisankho izizi mubere iyayi. Sitikuopa. Ndipo sitikuopa china chilichonse, ndipo sitifowoka, sititopa. You understand? We will die for this country, but not in your hand. I've said we'll die for this country, koma osati m'manja mwanu, chifukwa simukwanisa chimene. Kulibe mtsogoleri amene angapose mphamvu ya anthu ake onse, chifukwa usogoleriwo umachokera kwa anthu. Section 12 of the Republican Constitution imanena kuti the mandate and the power to govern is generated from the citizens of this republic, and it is a delegated authority, and when you abuse it, the people will lose trust in you, and the people have lost trust in Malawi, in Malawi Congress Party. Now ukali was so I'm making that in the 10. Even we are ready for you to call us kuti tikhale pansi. We are ready to meet you. Koma siyani registration, chifukwa kagalu mukugwirisako ka Smartmatic sitikukafuna. Chifukwa tikudziwa kuti mwayikamo zonyasa zimene sitilora ngati Amalawi. Zikomo kwambiri. Ni mashine. Katundu wapo. Yeah. Club Junta, building better Africa.